April nikhat thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Chin mipi kan umnak cio kan dam lai ti ka ruah i March March thla chung kan umnak cio Pathian a kan kilven i April thla thla thar zong kan phan. Dam tein le lawm tein nan phan cio lai ti ka ruah. Ni le thla le kum cu a kal chin lengmang. Cu ve bantuk kan dothlennak zong a kal chin lengmang ve. Zeitik ah dah Pathian nih lam a kan hawnpiak lai i teinak kan hmuh te lai timi belte cu an nawn ah dir thei lo ah Pathian kut ah um ko e. Zeisi poah ni khat khat cu zalennak zalongnak kan ti la maw freedom kan hmu caan cu a phan ve te ko a phan ve te ko lai tiah The Chinland The Chinland Information nih ka ruah. Le tuzaan kan ruah dingmi he a dang update cu si tuk lem lo i Falam peng Falam peng kan dirhmun zohchih in siseh Falam peng hi van sung sual u silaw Chin mipi nih zeitluk in dah harnak kan ton lai. A hlei in Hakha, Thantlang le Falam le Falam peng le Thantlang peng cheukhat le Hakha peng cheukhat nih hin zeitluk dah harnak kan ton lai i kan tuar lai timi kha tuzaan ah kan ruah hna lai. Sau nawn te kan ruah ti hna lai hin kong hi. A dang thawngpang kha cu kan hei chim tuk lem lo i le Falam peng ah sac ralhrang kham hi zeiruang dah a herh? CC nih khin ka bia kha chiat rak ka lak piak hlang law Chinland Council nih khin aw Chinland Council ralkap nih khin CN, CNO CNDF theng khi ral an va dopi mi hna si maw? Aw PDF Zoland theng khi ral an va dopi mi hna le an va kham mi hna si maw? Asiloah atu tan Falam peng sac ralhrang hi Hakha peng ca ṭih an nung maw? Thantlang, Thantlang peng ca ṭih an nung maw? Cun le Falam peng ca ṭih a nung maw? Timi kha tuzan cu kan zohṭi hna lai. Zeipaoh hi sullam ngei tein Chinland cozah nih an kalpi i zeipaoh hi sullam ngei tein an tuahmi si caah thil sining kha tuzan ah kan zohṭi tuan hna lai i cun tuzan cu mipi lei zong nih Zei ka ti lai, a karlak ah biahal duhnak tete zong nan ngeih ahcun comment tete zong van ṭial van ṭial ung law let awk a ṭhami le kan theihmi cu let khawh le van langhter khawh kan van i zuam te lai. Le Falam Chinram Chinram operation kong he pehtlai in Chinram dothlennak kong he pehtlai in Chinram i sac ralhrang kahmi kong he pehtlai in a hnok bik le a buai bikmi cu Falam le Falam peng area a si i cu ve bantukin Chinram dothlennak phu vialte an umnak hmunhma ah buaibainak a chuah cemnak le a buai cemmi le a hnok cemmi hmun cu Falam le Falam peng hi a si. Falam peng ah hin Chin mipi cheukhat zong an buai i Falam peng kong ah Falam kong ah Cun hriamtlai phu zong Chin hriamtlai le Chin hriamtlai karlak zongah Falam peng le Matupi he ra buai cemi si. A dang ah hin buaibainak cu a um cio ve ko nain ka Matupi le kha hei i hlat dih sehlaw Lautu ram le Mara ram zong kha buainak cu a um ve ko ramri phun ah. Asinain kha pawl buainak nain Falam peng buainak hi zeitluk dah a lian ngan timi kha zei ka ti lai kan langhter lai. Le Chinram ah a biapi taktakmi hmunhma hi pahnih a um i cu pahnih hna, pahnih hna cu Paletwa lamthluan le Matupi lamthluan khi cu a pehtlai miphun khi si ko i Paletwa lamthluan Paletwa ramri le Paletwa zong cu nan theih bantuk in Kalay India ram lei border si India ramri si. Cu ve bantukin atu ni cu Hualngo nih cun Falam peng kan si lo an ti i Hualngo ram ti ko seh. Cu hlan cu Falam CNO CNDF nih cun Falam peng ah an chiah asinain Hualngo nih cun Falam peng ah Falam peng kan si lo kanmah te ram kan ngei kanmah te hmunhma kan ngei ti Hualngo ram ti an chia ve. Le chim ka duhmi cu Paletwa lamthluanpi ramri le Paletwa lamthluanpi ti ko seh Matupi le hrawn i a biapi bak mi hmunhma pakhat si ve i cu ve bantuk in Hakha le Thantlang telchin or. Kalaymyo lei si hna seh ti hmundang ka dei Kawlrawn i a ummi ca siseh Chinram ah ummi caah a biapi taktakmi hmunhma a si ve mi cu Hualngo ram area chung khi si. Khi border si. India he pehtlai in border pi khi si. Le zeiruang dah hi border pi hi a biapi i zeiruang dah Falam peng hi tluk in buainak a chuak kho i thisen tiang kanmah Chinmi le Chinmi karlak ah a luan timi kha tuzan ah fianternak kan van tuah tuah lai. Le a dang kong ka chim lo i Falam peng kong hi mipi zong nih theih nan herh ngai caah tuzan hi ka van langhter tuah lai i Falam cu CNO CNDF le ṭangṭi phu CB le AA le atu Local hriamtlai phu kan ti ko la cu Lai BNRA, Bonaka Phoi pawl, Telchin le a dang hriamtlai phu local amah tein phu a ngei lomi amah tein a dirmi pawl nih an bawm hna i Falam khua cu lak a si. Le Falam khua hi lak a si hlan ah buainak a ra chuak i lak a si hnu zongah buainak a chuak. Falam peng hi Chinram chung ah hnok cem Falam le Falam peng hi Chinram chung ah hnok cemmi pakhat a si. Le buai Chinram chung buainak he tam deuh cu khoika in dah ai thawk ti ahcun Falam peng lei deuh in khin si. E Falam lei in. Chinram buainak ai thawknak le or tahchunhnak ah CC le CB a rak i ṭhennak zong hi Falam lei deuh in a thawkmi si. A ruang cu amah CB chungah khan CB chungah thil a ti kho deuhmi le mifim tam deuh an umnak le cathiam le a hawl kho deuhmi thil a tuah kho deuhmi tam deuh an umnak cu amah CB chungtel ah CNO CNDF chung khi an si. Le tuzan ka chim dingmi hi CNO CNDF soiselnak pakhat ma um la lo i CB soiselnak um la lo i cun Chin Brotherhood soiselnak um la lo thil sining tu kha a di cangmi he a cang te mi he a ra lai te dingmi he khan tuzan ah fianternak ka si kho tuk in tuah kha kai zuam lai i le a dang kan kal hlan ah Falam peng dirhmun kha kan zoh phat hna lai i Falam peng he kahdohnak he Falam peng he nan theih bantuk sac ralhrang he Falam peng ah a tlawm bik hmun li an um i mah a tlawm bik hmun li an umnak ah cheu hmun cheukhat ah zahnih le sawmnga le zathum karlak pawl an um. Cheukhat ah ticun an si dih hna zathum an umnak um zahnih le sawmnga an umnak ti pawl kha an um i mah zathum le zahnih le sawmnga karlak hriamtlai sac ralhrang pawl kha hmun li chung hmun li chungah SS Falam peng an um hna. E Falam peng an um hna i thlanga chung kahdohnak ah mipi ralkap nih cun an det ngai cang hna i SS ralhrang hna tu tiangah hmai cu an nawr kho rih lo. Hmai cu an nawr kho rih lo nain a kan tei ti la maw tei ti la lo timi hi minung nih kan thei lo. Pathian lo nih a theih. Le atu ah a kan tei ti la maw tei ti lo timi ah a muṭi mi cu a phi kan kawl kho te dingmi cu atu hi Meng Aung Hlan ai ah a dirmi Meng Aung Hlan sac ralhrang bawizi Meng Aung Hlan rian a chongtu pa hi a thinlung put zeidah law te la timi kan thei lo. Le Meng Aung Hlan le atu hi Meng Aung Hlan a changtu pa rian ah van i thlen bak in Meng Aung Hlan changtu pa nih zeidah tuah timi kha kan zoh hmasa hna lai. Mindat Palewa Palewa peng le Mindat bak ah bom a ṭhuat colh. Mindat bom Palewa peng bom a thlak i minung pasarih nunak a liam colh. Meng Aung Hlan le atu Meng Aung Hlan changtu pa rian van i thlen bak in Palewa peng bom a thlak tam hna i mipi lei pasarih nunak a liam i pali an i hliam colh. Cun hnu ah nizan ah Mindat bom a thlak ṭhan. Bom a thlak Mindat bom a thlak ṭhan i Mindat bom a thlaknak ah inn le lo a rawkmi tampi a um i mipi zong tampi hliam an tuar. Le atutan Myo Aung Hlaing a thlengtu Myo Aung Hlaing ai i ralbawi ti ko seh bawizi a ṭuanmi pa he a nihnih chung ti ko seh Myo Aung Hlaing nih an rian i thlen bak i nihnih chung a cawlcang ni zoh tikah misual bak si ve mituru lo bak si. Myo Aung Hlaing ah a sual deuh kho te men tiang ka ruah i Myo Aung Hlaing nak i a sual deuh sual ahcun ṭih a nung te lai. Le sac kanmah Chinram huap in zoh kal usilaw sac ralhrang zong nih sung an duh ve bak lo. Kanmah zong nih sung kan duh ve lo tikah sac ralhrang nih cun tanglei in Chinram hriamtlai phu an tei ti hna lo tu tiang ah. Chinram hriamtlai phu tanglei in sac ralhrang nih an tei ti hna lo i sac ralhrang caah teinak pakhat an hriamnam cu ralkap thazaang si ti lo. Jet fighter le Wave lawng kha tei an teinak hriamnam si cang. Le an teinak hriamnam si i atu ah voi zakhat leng Falam peng ah sac ralhrang nih bom a thlak cang. Bom a thlak cang. Zei ruangah dah sualnak a ngei lomi mipi inn le lo bom a thlak? Zei ruangah dah mipi sualnak ngei lomi a tha hna i bom i a din hna? A ruang cu tanglei in sac ralhrang nih a kan tei ti lo caah kan mipi a ralmi kha si. Le a tang rihmi zongah sac ralhrang nih a kan tei khawhnak ding lam cu Lam tampi lakah a biapi cemmi cu Zack fighter le Wethrall in Chin mipi umnak inn le lo, khua le ram le mipi tha le nawn i bawmthlak kha a si, a si rih te la. Khakha sac ralhrang hi a thazaang atu ah a ummi le a tangmi si. A ralkap thazaang khi cozah pi si ti nan ruah men lai i a tampi la ti nan ruah cu hlan ca tampi. Sac ralhrang nih Rangoon, Mandalay, Myitkyina, Mawlamyine, Lashio ti pawl siseh cu ti cun kanmah Kalaymyo, Kalaymyo, Kawlrawn Kalaymyo hrawnghrang siseh Hakha tiangah sac ralhrang nih tuchun tiang Pezu le Minau ningkhat hnu ningkhat an tlaih chin lengmang hna i Pezu le Minau tlaihkhih a kal. Zei ruangah dah Meo Aung Hlaing nih Minau a tlaih hna? Or zeiruang dah sac ralhrang nih mino pawl mino a tlaih hna? A ruang a ralkap thazaang um ti lo caah tlaih hna a si. A si ah teh tahchun ah van la selaw zeiruang dah CB an si ah CC an si ah mino an tlai ve? Kha cu mah te phi chua tiang lo. Mi Aung Hla nih mino a tlaihnak hna ruang a tlaihnak a tlaih pengnak hna a ruang cu a ralkap thazaang dal cang caah a thimi ai ah khan midang an dir peng a hau. Kha ruangah khan mino tlaihmi hna a si. Chim duhmi cu cozah rak cozah pakhat a si ko nain a ralkap hi tlangcung hriamtlai umnak hmunhma vialte ah an tha tuk cang hna i an thi tuk cang hna i a a mi an tam tuk cang i an tlaihmi hna an tam tuk cang caah a ralkap thazaang hi a ṭhawng ti lo. Ṭhing a hmang. Ṭhing a hmang ko nain ṭheng nih kan ralkap a tei ti lo. Mipi ralkap a tei ti lo. Cun Hriamnam tanglei in ti jet fighter way pawl tel loin lai rocket ti pawl ti drone ti pawl cun raltuknak parachute hei ti cun raltuknak tilawng Kachin ram ti pawl cu a hman cu mu tilawng ti pawl a hman dih ko nain mah tanglei kahdohnak nih khan zeihmanh nih mipi ralkap kha a tei kho ti lo a chei ti lo caah Min Aung Hlaing nih atu a tuah kho cemmi cu jet fighter wave 12 hman kha si. A ralkap pawl tlangcung hriamtlai he i do ding in a thlami khi cu lamsialtu menmen an si. Tlangcung hriamtlai pawl buaitertu ding menmen lawng ah khan a thla cang hna. I tanglei kahdohnak hi a fak timi nan thei tuk la lo. Cunglei kahdohnak tu in a ṭhut cang hna. Ralhrang pawl cu atu ahcun security bantuk menmen in mipi ralkap nih an hmunhma an lak kho lo, Myo Hlan hmunhma an lak kho lo nak ding caah security bantuk in a chia cang hna. Sac ralhrang pawl hmai an nor kho ti lo. Kan Chin ram lawng si loin Kachin ram ah, Karen ram ah, Rakhan ram ti pawl ah maw sac ralhrang, sac ralhrang pawl tanglei in minung thazaang an nor kho ti lo. Minung a hmanmi pawl khi cu zeicahdah an hman hna ti ahcun security caah a hmunhma pawl mipi ralkap nih an fuai tein an lak khawhlonak ding caah khan security a ṭuanter hna i in charge menmen a chia hna. Asinain atu i mipi ralkap he ai tuk taktakmi le ai do taktak cangmi cu sac ralhrang si ti loin zeidah a si? Drone le rocket ti pawl le Raltuknak tilawng te pawl le jet fighter way ṭhua lawng nih seh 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 thilri lawng nih tlangcung hriamtlai a do kho cang hna. Seh thilri lawng nih tlangcung hriamtlai a do kho cang hna. Kum thong le kum 20 le kum khat bantuk a si ti lo. Kum thong le kum 20 le kum hnih bantuk si lo. Kum 20 le kum thum, kum thong le kum 20 le kum li bantuk in sac ralhrang an thazaang he a cak ti lo. Nain atu i a thazaang a hman khawh cemmi le a kalpi khawh cemmi cu cunglei in drone, cun rocket, cun jet fighter wave ṭhuan le raltuknak pawl se thilri lawng khi Myo Hla nih atu a hman kho cang timi kha chim ka van duhmi a si. Le The Chinland Information biahmaiṭhi phu nih Falam peng kong he pehtlai zeidah ka chim duhnak si ti ahcun Myo Hla nih hin tanglei in a kan tai ti lo timi kha ka van langhter duhmi a si. Minung tampi nih kum thong le kum 20 le kum thum kum li li hrawng nan chim tawnmi cu cozah pakhat bia si le kan tai kho la lo kan ti. Cunglei in cun a har ko. Nain tanglei kahdohnak in cun a ralkap pawl hmai an nawr kho ti lo. Hmai an nawr kho ti lo. Tuak law Mandalay ah Mandalay, Mandalay peng, Naypyidaw, Naypyidaw peng, Rangoon, Rangoon peng ti, Lashio hi ti pawl mu hmun dang ka dang kan Chin ram va tuak deuh. SAC ralhrang hmai an nawr kho ti lo. Cu vial an thi, cu vial na hlim, an na hliam. Karen nih Karen le bang nih cu Zack fighter le Wetrual he Me Aung Hlan bak an hrawh Me Aung Hlan Zack fighter le Wetrual bak an hrawh piak kho cang cu Karen nih ralkap nih. Kachin zong nih vanlawng ka cang cu. Ka chim duhmi cu Me Aung Hlan hi zei ka ti la ruaning bantuk a ṭhawng lo i a cak lo timi ka langhter duhmi si. Chin mipi kan lung a dong lo ahcun kan ral Me Aung Hlan hi kan tei hrimhrim lai timi ka tuzan ah ka van langhter duhmi a si. Cung H Thang, na chimmi nai palh bro. Hualngoram cu Falam peng bak a si nain na pupite nih a duh lo ruangah ti khan an tual a si. Nangmah tu nai palh. Hualngoram kong chim kha ka van i tim lo nain na fiannak dingah. Hualngoram map khi va zoh law. Hualngoram le Hualngoram khi Falam ta ti awk ṭha lo. Falam peng ti awk ṭha lo. Cun Tidim peng ti awk ṭha lo. Hualngoram khi Tidim le Falam Lai ti ah ummi si. Na fiang lai ka zumh. Hualngo khi va zoh law Falam le Tidim lam karlak ah ummi si. Na fiang lai ti ka zumh. Hualngo Hualngo ram khi Falam peng a si kho na tinak zakhat ah zakhat na tette na ka pia khawh cu kai lawm ngai hna. Tahchunhnak ah minung pathum kan dir i minung pathum chungah pakhat veve kha a sir ah an dir, pakhat a lai ah dir. Le a lai dirmi kha Hualngo ram si, a sir veve ummi kha Falam le Tidim si. Le Falam le Tidim lam si. Le Hualngo ram hi Tidim lam zong Tidim ta zong a si thlu lo i cun Falam ta zong si thlu lo. A lai ah dirmi si. A lai ah a dirmi si caah Hualngo zong nih kan ram a si kanmah tein ram kan ngei. Falam peng zong kan si lo an ti duh an ti ngamnak khi si cu. Ni fiang lai tiah ka ruah. Hualngo nih Falam kan si lo an tinak a ruang cu Hualngo ram khi Falam le Tidim lam i a lai ah a dirmi si timi kha tu ah keimah nih ka chim duh ve mi a si, kan leh duh ve mi si. Ka kong ah khan mipi nih zeitindah nan hmuh ning si ve ti cu ka thei lo. Le ka bia van pe usalaw Falam peng ka dirhmun hi zeidah a cang kho timi kha ka van langhter hmasa la. Atu ah khin kan sung lai ka ti lo. Ka bia kha rak kuai piak ti hlang law. Kan sung lai ka ti nak si lo nain nain ka van ti ahcun bia dang a um tinak cu si. Le Falam Falam peng sac ralhrang khi va kal sel van van tai hlah u selaw Falam khua chungah khi lut kho hna selaw zeidah mi Chin mipi nih zei harnak dah kan tawn lai kan zoh hna lai. Cung ei cathang okay zia cu hlan ah Falam peng a si peng na pu nih meithal nan pu na pu nih meithal aa tlaih hnu ah mah khi a cangmi si nan chim. A dik ee. A hlan ah Falam peng Hualngo zia a si ahcun dothlennak kan tuah hlan ah Hualngo khi Falam peng a si ti Hualngo pawl khi ka ti Falam nih khin kan ram a si ti an ra chim hna lo. Dothlennak a chuah hnu lawng zeiruang dah an aupi ve? Kha tuak ve. SAC ralhrang nih Hualngo ram an uk lio ah zia kan ram a si an ti ve lo Falam nih. Kan peng a si an ti ve lo zia. Na ruat ve ma kha kha. Na Chinland Forum cu bia ka bia khi bia ke duh hlah. Na ke kho la lo ro cu ka theimi ka fek ten ka dirpi. Me Aung Hlaing nih zei ruangah dah Me Aung Hlaing SAC ralhrang nih Hualngo ram an uk chungah zei ruangah dah Peter Thang te pawl CNO CNDF le or an ra dir lo e a dik ko. Zia Falam mipi nih Hualngo ka Falam peng si tin nan aupi lo e. Zia cu hlan ah nan man in nan kilven lo. Zia nan zohkhenh lo a si ah chiatnak ka Hualngo le CNO CNF le Falam mipi buainak ka ser duhnak si lo e a ka halmi ka a fiannak dingah ka van chim mi si mu. Zia Hualngo khi Falam peng si nan ti ahcun Meng Aung Hla nih a rak uk lio ah SAC ralhrang nih Hualngo ram an rak control lio ah ziah kan ta a si tiin SAC ralhrang pawl nan hal ngam hna lo. Cu hlan zong Hualngo mipi pen rum ko cu. A min hna na pe Hualngo an ti cu. Ziah CC ralkap nih thisen in nunnak thisen pek in le nunnak pek in an lak hnu ah kan ram a si nan ti. A nga lo mi si kha kha. Hmailei zong nga thai la lo. Ra zo te o. La a bia te ka van la ta mi si. Na du le van tial chung te lo comment kha ka leh than te la her si la. La kan bia kha van lut si law. Falam peng khi van tai hlah si law. Falam peng khi SAC ralhrang nih van control si law. Zeidah cang kho? Chin mipi nih zeidah kan tawn kho? Hakha peng nih zeidah kan tawn kho? Hakha peng nih zeidah kan tawn kho? Cun Thantlang peng ah zeidah kan tawn kho? Ka bia ka van tet cung H Thang na du cun ka zuai law kan let lai. Nangmah zuai le le kha veve kha ka man lo le pakhat kan nawl chap dum cu nan du lo zongah cepa nan du zongah cepa kha si te la maw nan du zongah cepa nan du lo cepa si te la a ruang cu thisen in lakmi hmunhma si i a latu nih an control lai i an uk te lai. Ni fiang lai ka zumh. Falam nan Falam nan lak i Hualngo nih Falam hin kan ta si tiah na cu an chut ve hna lo. Cucaah nan duh zong ah cepa nan duh lo zong cepa si te lai i Falam Hualngo ram le recorder a latu cu Chinland Council ralkap khan si ko i cucu Chinland Council ta lo si lo i Chin mipi dihlak ta si ko le Chinland Council kha ram buai an i tim lo. Teinak kan hmu tikah khan ram ngeitu nih khan a a a control te lai i cozah kalpi ve te ko lai council an kalpi ve te ko lai kha kong kha ra buai tu hlah timi kha chim ka van duh mi si. Nan kaa lawng kha au hlah. Mi tua cia mi le lak cia mi kha chut le lak he tim hlah. Zia SAC ralhrang nih an uk lio nan lak lo. Um. Kha kha cu mi cung H Thang kha nan man comment ah kha midang nih ra let pa ve cang la dang tu ka van chim cang la. La chim ka duh mi cu Falam peng khi van sung selaw SAC ralhrang khi Falam ah van lut sual hna selaw zeidah cang kho. Pakhat ah Falam lam a him ti lo. Falam peng a him ti lo. Pahnihnak ah Tidim peng, Tidim peng cheukhat lam a him la lo. Pathumnak ah Thantlang peng lam cheukhat a him la lo. Panganak ah Hakha peng lam cheukhat a him la lo. Paruknak ah Laitlang in Kale lam a him ti lo. Kan pawcawm lak bi si. Theory pawcawmnak ding ca kan lakmi. Cun C, CB le CC kan lak ah or CNO Falam ah khi SAC ralhrang lut sual hna selaw CNDF le Hualngo an si lo sile CNDF le CC chungtel maw a si lo le CB le CC kan lak ah hin cu hlan bantuk in buainak khi a chuak sul la ti zong phan a um. Cu ve bantukin supporter buainak a chuak hoi la. Zeidah a chuak ti la a dang kha cu um rih selaw. Falam peng hi SAC ralhrang Falam peng SAC ralhrang hi kan tai lo i Falam khua chung lu lo ahcun a buai cim dingmi cu media. Hakha online chungah khan CNA, CDF, Chinland Council le Chinland Council ralkap sualnak le palnak kha atu bantuk in li le hrokhol in ca ṭialmi Falam media cheukhat nih khin online chungah CNA chiatnak le CDF chiatnak kha ruahpi sur an sualter ṭhan lai, an vor lai. The Chinland information kana tong ṭhan hau te lai. Ka ca zong ka ca zong ah khi rian rit ngai khi a kal te ding si. Le chim ka duhmi cu Falam peng kan tai lo sul ahcun Hakha peng lam a pit long si lo. Lam ti pawl ka chimnak hin The Chinland Information ka kal dih cang caah ka chim ngam mi si mu. Nai ah Kale peng ka Falam peng cheukhat Ramthlau Laikua ti pawl lam ka va zau ka va kal. Ti cun Chuncung kalnak lam ti pawl ka va zoh dih. Le cu ve bantukin Thantlang peng in Falam lei kalnak lam ka zoh ka kal dih cang. Cun Hualngo ram Zokhua in Tio Rikhuadar in Laitlang le lunak lam le Falam lei lunak lam pawl kha ka kal dih cang. Cun Tidim in Lai ka Laitlang lei in Tidim lei in kan ti la maw Kalaymyo lei kalnak le ṭumnak lam pawl kha a zei ka ti la ka kal dih cang. Le ka kal cianak lam le ka hmu ciami lam vialte ka hi SAC ralhrang Falam lut hna selaw lam a pit ding pawl kha ka va zoh dih cang ka va zoh dih hnu ah nan sinah ka chim mi si. Le Hakha peng harnak kan tong lai. Hakha peng harnak kan tong lai. Lam SAC ralhrang nih an control cang lai. Cun Thantlang peng kan tong fun lai. Hualngo ram Zokhawthar lam Zokhawthar in aw kan ti la ri Tio lei in kan ti la cu Hualngo ram lei in India ram lei ah nan kalnak lam vialte zong kha du ning in cu hlan bantuk ah kal kho ti ah lo. Mipi ralkap an ciat cang lai SAC ralhrang zeitik ah dah lu te la ti an theih dah lo caah an ciat a hau lai. In mipi kan nan him ti lo. Atutan Falam pengka le Falam pengka hi kan dihlak in kan i bawm a hernak cu CBA CC ti um loin kan dihlak in Falam pengka kan i bawm a hernak cu Thantlang peng zong nan him hlei lo. Falam peng zong nan him hlei lo. Falam peng hriamtlai zong nan him hlei lo. Thantlang peng hriamtlai zong nan him hlei lo. Thantlang hriamtlai zong nan him hlei lo. Cu ve bantukin a hlei i Hakha hriamtlai le Hakha CDF hriamtlai le mipi zong an him hlei lo. Zeitluk dah ṭih a nun ti ahcun Falam pa khi lut kho hna sehlaw SAC ralhrang nih khita chunnak ah Victoria headquarter lei maw, Hualngo ram lei maw, Hakha lei maw an pan khawh cang. Hakha khuachung lampi an lu le bang ahcun Hakha le ti a dang kha um ko seh Ramthlo ti pawl le ti Laikua ti pawl in karlak in Hakha tiang Hakha khua karlak Hakha khuapi karlak i a ummi mipi pakhat hmanh him ti lo. SAC ralhrang nih lamzawh in kahdohnak an kalpi i Hakha lei an thazaang na chap ahcun ke an kal ahcun mipi zong an him lo i inn le lo zong him ti lo i mipi ralkap zong him hlei lo. Piate chim ko seh maw? Mipi lawng si lo, mipi hriamtlai CDF an si ah CNA ca zong ah a him tuk ti lo. Le chim ka duhmi cu atu tan Falam peng he kan thazaang a cak a hau hrimhrim. Falam peng kan tei lo i Falam peng kan tei kan tei men la kan tei lo sual i tahchun ah Falam khua chuang lut hna selaw SAC ralhrang nih zeitindah timtuah an ngei ṭhan timi ahohmanh kan thei lo. Cunglei in Zack Fighter nih atu bantukin lam a sialpiak ṭhan hna lai. Falam i chaklei an ka cang ahcun Thantlang peng hi a nai tuk cang. Zahau tlang le Thantlang Thantlang peng cu a tlai cawl cu. Than Zahau tlang a dinak cu a dinak khua cu Thantlang peng khua a si. Hualngo ram lei kalnak mu leilet lei ti pawl kalnak khi cu ve bantukin Thantlang peng tu Zokhawthar Rikhuathar lei kalnak lam a donghnak cu Zahau tlang kha si ve hoi. Le mah Zahau tlang lam ti pawl kha duh paoh i a him ti dah lo a kal mipi kan kal ngam ti dah lo ei le din zongah kan buai cang lai. Mipi ca lawng si lo a hlei in mipi ralkap hrimhrim nan hi an him lo. Hin kong ah hin a dik lo timi cu nanmah nan dik la lo. The Chin information ka chim a dik lo ti ahcun nanmah nan dik la lo. Atu tham ahcun Duhpaw Hakha khuachung zong mipi khual nan tlawng cu mu. Nan lut ko cu mu. Kale Hakha lei in Kale lei hna nan kal ko cu mu. Kangkaw lei hna nan choi ko cu mu. Rangkun hna nan kal kho dih. Cun ri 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 tidil zoh a duhmi pawl zong nan duhnak hmunhma nan kal kho dih cu. Hmailei ah SAC ralhrang nih zei ka ti la Falam an lu cang ahcun ZRA thazaang biatak tein a cawl ve cang lai. SAC ralhrang Falam khua chung an lu khawh sual ahcun ZRA thazaang biatak tein a cawl ve lai. ZRA nih Tongzang peng, Tidim peng ti pawl mu buainak an siam lai. SAC ralhrang nih Falam peng le Hakha peng ti pawl hmunhma kam hrawnghrang buainak an siam dih lai. Mipi zong kan buai dih lai. Zeiruang dah CB cheukhat Falam peng ah raltuk an rak kai cang? Thil an theih cu. Thil an theih cu. Laimi, Chinmi, Laiholh theimi, The Chinland Formation bian ṭha deuh ngai awk. Nan chungkhat, nan khua minung, nan khua. Atu lio tein kan ralkap Falam peng ah a dirmi hna nan dirkam hna lo i thazaang nan chap lo ahhin cun Nan khua zong a him lai ti ruat hlah u Nan lam zong a him lai ti ruat hlah u Nan mipi an ṭio dih hau ti lai. Atu ahcun Jet fighter ṭi ruangah cheukhat ramtang ah nan khua kam hrawnghrang ah nan, nan i dor i nan um kho. Asinain Falam peng i sac ralhrang kan tei hna selaw Falam peng cheukhat ah sac ralhrang an attack dih te lai i Hakha peng, Thantlang peng minung ramtang ah atu bantukin Jet fighter le Wethu rangah nan i dawrmi hi nan i dawr ngam ti la lo. Nan i dawr ngam ti la lo. Le mipi ralkap hi zeiruangah dah The Chinland Information hi CNA an si ah CDF an si ah Chin Brotherhood an si zongah zeiruangah dah thazaang pe u, tangka thawh ko u, Falam peng kan dirhmun le operation an kalpi mi hi a biapi tukmi a si tiin ka aupi peng i kan unau cheu kan media Falam media pawl nih online chung i Falam peng ah zeidah nan ra tuah CCA bai ngia ti nan au khuam pengmi hi kan mipi le kan pengtlang pawl nih an ton dingmi nanmah nih a zeidah nan theimi a um lubau pawl nan lu lawng ah ra bo hlah seh. The Chinland Information bantukin sac ralhrang an ra chuak khawhnak le an luh khawhnak ding lam nan pal cang maw? Nan kal cang maw? Zeiruangah dah Falam peng hi CC le CB i bawm i atu hi an kah timi teh a sullam nan ruat bal maw? Ralhrang an rak kai sawsawh ruangah an kah Falam khua chungah an lut sual lai ti ruang maw an kah sawsawh nan ruah? Falam peng sac ralhrang nih hin Hakha lam vialte a phit dih khawh i Thantlang lam vialte a phit dih khawh i CC ralkap nih nan lak ciami hmunhma le CB ralkap nih nan lak ciami hmunhma vialte hi lam a phit dih kho i mipi pot pawṭam in kan um kho timi hi kan fian a hau. Media zong nih zeitindah ral an tei la timi biatak te kan aupi caan a si. Khakha kan fian taktak a hau. Atu ah Falam ah kir lut hna selaw ka chim cang ralkap khan a ṭhek lai i Thantlang khua Falam pawng Falam he a nai nai ti a nai deuhmi khua pawl nan na theih ko cu. Jet fighter we thu nan na dawrnak ram tang ah nan na dawr ngam ti la lo nan ṭi cang lai. Zan ah ṭha tein nan hngil ngam ti la lo nan hngil kho ti la lo. Mipi ralkap nih dah nan umnak hmunhma security an lak piak hna i an umpi an umpi hna ti ahcun ti dah ti dah lo cun ṭih a nung. Mipi ralkap nih in umpi sual hna selaw taring po selaw Zack fighter nih bom a thlak kho duh caan ah cu ve bantuk SAC ralhrang rualopi nan umnak le an ra kho i nan zamnak le nan i dawrnak an ra kho i rualopi kahdohnak chuak kho mipi nan himnak pakhat ma um lo. Nan himnak lam a um lo caah Falam peng hi kan tei hrimhrim a hau i Falam peng ah ummi sac ralhrang hi an hram kan bawng hrimhrim a hau timi kha The Chinland Information thi ah thi hno phu nun ah nun hno phu tiin zanchiar ka aupi pengmi le ka aupi pengmi le atu le mi nautlai kong he pehtlai in ka chim lengmang mi Falam peng kan ral hin kan tei hau mino thazang a herh ralkap thazang a herh tiin ka aupi pengmi hi cheukhat nih cun mipi na kan philh CNA na ṭan CDM na ṭan ti nang ka ti cu kan mipi nih nan tawn dingmi thil kha dawh nan mi kan mipi nih nan tawn dingmi thil kha dawh ka ruat kho lo cu Khoi, midang khua bom a thlak ti. Kan khua cu a thla bal lo nan ti. Na ruah lomi thil kha, na ruat bal lomi le a si te bal lo na timi thil kha na khua si ko cu. Cu ve bantukin Falam peng SAC ralhrang hi kan tei hna zongah Falam ah pen um ko la cu nan ti men lai. A kan tei zong Falam ah pen um ko la cu nan ti men lai. Na ruah lo bantukin na khua ah Zack fighter le Wave le bom a thlak bantukin na ruah lo ning in sac ralhrang na khua chungah an lut kho i na umnak na inn le na lo kha an khang khomi a si timi kha na ruat bal maw timi kha ka bia halnak si ve. Laimi cu kan puainak cu kan ruahnak hi a cang rih lomi thil hi ruat kan fuam lo. Mirang holh i kan hlan ah cu present ti present past present future ti maw a liam ciami thil kha Laimi tampi nih cu sualnak kong he pehtlai in cun kan phil kho lo. Ṭhatnak kong he pehtlai in cu a liam cia hin phil kan ol te. Present khua kan ruat kan zoh ko. Future Tuchun ah a cangmi thil hi thaizing ah zeidah a cang lai timi Laimi Chinmi tampi nih kan ruat ti lo. Present ah kan nung peng. Present ah kan thluak kan chia peng. Future kan thluak kan active lo. La chim ka dum cu dawtnak in ka chim mi si. Falam peng hi SAC ralhrang hi kan caah Chinmi ca ṭih a nung tuk. Victoria headquarter ca zong ṭih a nung. Thantlang CDF umnak, Hakha CDF umnak ti ṭih a nung. Hualngo CDF umnak pawl ṭih a nung. Cun CDMC in ti pawl, CC chungtel, CNO, CNDF umnak, PDF Zoland umnak pawl zong a himmi pakhat ma um lo. A lam zoh tikah mu a tlai dihmi si. Tunai Okay, right. Ka rian ka van i lem. Ala mipi atu cang ka chimmi le ka phuanmi he nanmah himnak ding ca ka chimmi si. The Chinland Information nih zeitik hmanh ah ka mipi harnak nan ton ding lam ka chim bal la lo i nan chiatnak ding ka chim bal la lo i zeitik hmanh ah kan Chin ram chiatnak ding ka chim bal lo. Nan ton rih lomi thil nan ton kho te dingmi le nan ton a cang rih lomi thil a cang kho te dingmi kha cutin in kan chimmi hna si. Le tuzan ah ka point bik cu zeidah si ti ahcun kan ralkap hna thazaang kan ṭhawnter a hau. CNA CDF ca tangka kan thawh a hau, kan kut kan sam rih a hau. Falam peng khi van kan tei hna selaw Falam khuachuan lu ah khin cun saupi kan i din rih hoi lai. Cu ve bantukin CDF Hakha nan sia, Zophei nan sia, Hualngo nan sia ti a lautu a dangdang CDF CC chungtel nan sia, CB chungtel nan sia zeidah a cang kho? Mipi le bawmnak he a tla lai. Atu hi ralkap mipi le ralkap zong biatak tein Falam peng ah hi kan thazaang kan kan fun i ral kan tuk a hau. Nan tu lo ka ti lo. Nain kan lung hi biatak tein cu hlan nak i a rual a hau timi kha ka chim duhnak ka chim duhnak a si. Atu in thinphang pa cu kan si aw. Ni chim lo tein. Ni chim ka form lo ka cun thinphang do cu kan si pa aw. Falam peng khi kan pho hna selaw. Falam khua chung lut selaw. Shan Ocean Dia Media le The Chinland Information biatak te bia i hal kan hau hoi cang. Cu ve bantukin Ram thumnak a ummi cheukhat zong nan lung a zor kho. Cu ve bantukin Thantlang peng, Hakha peng, Falam peng cheukhat him te an nung ngam la lo, an ṭhutdir ngam ti lo. Kha si. Le kan dirhmun hi ṭih a nun a nun a nun cang ca le thin hi a phang pa cang caah tuzan ah ka langhter mi si i a rannak in hriamnam siseh, meithal kuan siseh, Minung thazaang siseh, a rannak in emergency bak in zeipaoh kalpi a hau. Mi dirhmun kan phan cang. Khakha ṭha tein kan fian a hau. CNA ka ṭanh tuk caah si lo, CDF ka ṭanh tuk hna caah si lo, Chin ralkap ka ṭanh tuk hna caah si lo, kan Chin mipi nih nan tawn te dingmi ka chimmi khi ti A lu le taw hman thei lomi cheukhat nih khi the Chinland Information biatak te bia nang ka el cu. Ka fim lai ka tinak si lo. Asinain SAC ralhrang pawl Thantlang peng, Falam peng ti Hakha peng an kal khawhnak le lam an zawh khawhnak vialte kha kan mit in the Chinland Information nih nikum ah ka hmuh dih cang. ZRA pawl Falam Tidim lei in Hualngo ram area chung an luh khawhnak lam pawl zong ka theih dih cang. Falam lei in Hualngo ram area siseh ti ka theih dih cang cun Falam ah khin SAC ralhrang van lut sehlaw India border khi a strict cang lai. A strict cang lai. Atu tiang ah kan pawngkam cozah pawl sinah kan pawng an min ka chim al maw kan pawngkam cozah pawl sinah cozah pawl nih ram Kawlram ramri a ummi pawl maw nih Me Aung Hlaing nih cozah ah an pom peng cu. cozah an pom peng i thil zeidah chuak khawh ti ahcun Falam peng khi kan phau hna selaw Falam ah hei lut hna selaw zeitindah thil ko Mei Aung Hlan nih kha aw SAC ralhrang nih kan ra phan cang Falam kan lak cang Falam pin in tihin thil kan kalpi lai caah nanmah nih kan mipi si hna seh hriamtlai phu si hna seh an lam ra phi piak aw an ti hna ahcun thil an tuah kho tuk ve. Kan pawngkam hriam cozah kan kan pawngkam ram pawl hin cu bawm ngai men ngei lo. Me Aung Hlan thazaang a ṭhawn si le Me Aung Hlan le an ṭang lai. Tlangcung hriamtlai le Chin hriamtlai nih kan Chinram hi kan tei deuh i 100% ah 60% cu mipi ralkap nih an tei cang ti an theih ahcun Me Aung Hlan an hlawt lai. Mipi ralkap he pehtlaihnak an tuah lai. Cun Me Aung Hlan nih zakhat ah 60 a tei cang hna ti an theih ahcun Me Aung Hlan mipi ralkap kha thlak a kan tim lai i Me Aung Hlan he pehtlaihnak an tuah lai. Liante Hlawnmual CNDF na dau rere CNDF kong hong dah chim tu ah a ṭha maw he bro na hna ṭha maw? CNDF kong kan chim lo. Falam peng ralhrang dirhmun le sining le a cang kho dingmi thil kan chim. Kalay kam na hnakhaw lo ngai hlah, Kalay kam zawn hmang chih. Pathian nih hnakhaw pahnih kan serpiakmi a ruang cu hnakhaw in pahnih hmang hna seh. Pakhat lawng nih cun rian a ṭuan kho lo, ṭha ṭhin timi a theih caah hnakhaw pahnih kan serpiak. Cucaah the Chinland Information bia ka chimmi hi na hnakhaw pakhat lawng ra ngai hlah, pahnih ra ngai. Le van pe chap ka duh rihmi cu atu ah Falam khuachung an luh ahcun kan pawngkam ramri pawl ti Me Aung Hlaing nih a tei a tei ngai cang hna ti an theih ahcun mipi harnak kan pe kho. Mipi hriamtlai harnak an pek kho caah harnak kan tong kho timi kha tuzaan ah chim ka van duhmi a si. Chinram ka dawt caah le Chin mipi ka dawt hna caah a si. Ka Chinram lei ka phan bal lo. Ka Chinram le Taluk ramri ka phan bal lo. Cun Thailand ramri ti pawl ka phan rih lo. Kawlram he pehtlai mi nain um, India lei he pehtlainak ramri khi cu a biapi deuhnak kha cu ka phan pah dih. La chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun Myo Aung Hlaing nih Falam ah SAC ralhrang Falam an luh ahcun pawngkam border pawl nih pressure kan ralkap pawl pressure an pe cang hna lai. An thi phawi ve cang hna lai. Cawlcang kho ti lo an tuah ve cang hna lai. Nain mipi ralkap nih Myo Aung Hlaing an tei ngai cang ti an theih ahcun kanmah lei an ṭang lai ka si. Kanmah lei ah a dang miphun dang cozah he pehtlaihnak kan ngeih khawh i an ṭan khawhnak ding ah cun teinak kan hmuh a hau. Kanmah kan ṭhawn a hau. Atu ah India nih a kan bawm hna maw, Taluk nih a kan bawm hna maw, Russia, US nih Donald Trump nih a kan bawm hna maw kan timi hi a tak ko cu vawleicung ah hin dawtnak taktak timi hi a tlawm cu. Anmah le ram cio ah an buai cozah pakhat nih a ram ṭhanchonak ding kha pakhatnak ah a chiah. Donald Trump nih Iran a kah. Ka chim cang ka voikhat ah. Iran a dawt caah si lo cu. USP, US ram le US mipi a dawt hna caah dawh Iran le Israel nih sorry Israel le US nih Iran an kah ko cu. Amah hlawknak ca pe a kah ko cu. Atu ah khoi Donald Trump nih a donghnak le zei bia dah chim cang tu ah lampi a on duh a ong duh ti lo Iran nih a ong duh ti lo. Iran ka ka ngol la ti phun bia chim cang khi. A timi cu Iran chung i Iran ram chung mi oil ti pawl khi a focus mi si ko cu. Cu ve bantukin American nih cu zei paoh khi kuttang ah chiah ai tim. Zei paoh khi kuttang ah chiah tim caah a si. Amah khi vawleicung rampi ah ṭhangcho cem le khi zei ka ti lai number one si peng seh ti kha duh. Ka chim duhmi cu America ne a dangdang ram kan timi hna kan bochanmi pawl khi anmah hlawknak ding ram ca lawng rian ṭuanmi lawng te an si. Ram fa tete kan um an thei ko te. Atu America nih zei pipa dah Chinram Kawlram pi a bawm bal? Ti. Cun Russia ti, Taluk ti, Indonesia ti, Singapore, Malaysia, Kawlram zeidah bawm a bawmmi a um huaha maw? Nai kan hukum chin ah maw? Kawlram chungah ti tilian a tlung. Mah tilian a tlungmi ah cun khakha cu an min ṭhatnak ding caah Tlawmpal bawmhnak kan pek kha vial si ko cu. Cu ve bantuk in rescue team kan ti la cu mi chanchuahtu phu pawl an rat mi ka cu an rian dawh si ko cu. Dawtnak hen ra mi si lo an rian hen ra. Amah pawcawmnak le vei paw rian an ṭuan ko cu. A lak ah an ra lo cu. Amah tangka an hmang lo cu. Cozah he pehtlai in rian ṭuan mi lawngte a si. Cucaah kan dothlennak chung he pehtlai in US zong nih Min Aung Hlaing nih a kan tei ding si ahcun Min Aung Hlaing lei kha ṭang ko lai. Russia zong Min Aung Hlaing nih a kan tei ding ahcun Min Aung Hlaing lei a ṭang lai. Cu Taluk zong si hna seh ti. Cu India zong Min Aung Hlaing nih a kan tei ding si ahcun sac ralhrang lei an ṭang ko lai. Kanmah nih kan tei ding si ahcun kan lei an ṭang ko lai. Miphun dang nih cun kan ram ah an herhmi cu mipi kan si lo. An herhmi cu kan ram chungah a chuakmi thil kha si. San a tlai lomi hriamtlai phu miphun dang nih pehtlaih an duh hna lo. Kha kan fian a hau. American bochan hlah. Donald Trump nih who is next a timi bia kha nan thei ko lai. A chimmi kha Laimi tampi nih media zong nan ṭial, a chim lo nan chim. Iran a tei Iran kha ka ka kha a tei colh ding phun nan chim cu kan mifim pawl nih. Kan mifim pawl nih ka Iran kha ka lai i ni thum li ah a tei ding phun in nan chim ka Chinland Information ka ti. Ram ka le ram ka i ka mi foi te an tei la lo ti ka zong ka chim cang. Atu ni zeizah dah ka cang thla ding si cang he. US lawng nih a kap lo cu Iran nih a bomb sorry Israel he an kap ṭi cu. Donald Trump nih a duhmi US ram ca hlawknak ding caah a duk bikmi thil atu ta tlamtling kho ti lo cu a hnabei dong ngai cu tak ko ahcun US mipi state sawma leng nih sandam piah duh lo nan langhter chi cu. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio hi Falam peng kan ral hi kanmah te kan tei lo ahcun miphun dang bochan duh hna hlah. Nan ca nan ca anmah hlok anmah ram hloknak ding le anmah cozah hloknak dah ti lo cun kan ram kong hi an buaipi lai ti ruat hlah sih. Nai zawn nan theih ko kha Ukraine minung paruk ti American pa pakhat Zeiruang dah an tlaih hna? Kan ram ah dothlennak a kan bawm caah peace cu kan ram dothlennak a kan bawm i a kan dirkamh caah an tlaih ko hna cu legal in nan lut an ti cu. International law na, nan cross nan cross nan pal ti dan nan dan dan khi nan lawt an ti hna an tlaih ko hna cu. Ramdang nih khin Chinram khi rak kan dawt taktak hna selaw, Kawl Kawlram tlangcung hriamtlai rak kan dawt tak hna selaw, mipi rak kan dawt tak hna selaw, anmah nih a kan bawm lo, lo tal ah a kan bawmtu ramdang minung khi a kan tlaih piak la lo cu. Nan fiannak ding cu. Thil pakhat a cangmi hi ṭha tein khua kan ruat peng hau cu. Media pakhat nih a chimmi kha pakhat nih biatak ah nan lak i pakhat sinah na va chim. Na pa nih thei selaw na pa nih na nu a chim. Na nu nih a fale an chim ṭhawn hna. A fale nih nungak an va leng. Nungak an len ah an nungak pawl an chim hna. An nungak pawl nih a ra lengmi dang kha an chim ṭhan hna. Reality ah cun America nih a kan bawm la, US nih a kan bawm la. Nan zan mang hmanh va mang hlah. America nih a kan bawm la nan ti hna kum nga sa cang lo maw? Kum nga zei pipa dang a kan bawm mi um. Nai zong ah tangka a ting tiang kan bawm la an ti. Atu tiang ah a phi zeihmanh chuak rih lo he. Ka kong zong ka zum rih lo. A tak a ṭuan lo cu. Donald Trump zong ka ca chim bantuk in thil a kalpi lo mi a tam tuk um. Zei paoh hi politics an kalpi dih. Amah ram a himnak ding le amah ram a ṭhanchonak ding lawng kha buaipi mi si. Ramdang nih Kawlram pi a kan bawm lai timi cu ruahchan tuk ding ka thei lo. Atu lio kan dirhmun le bang ahcun vawlei cungah dawtnak hi a um theng ti lo cu. Chungkhar le chungkhar a bawm lomi le a tlaichan lomi zong kan tam tuk cang tu ah lihchim lo te. Chungkhar le chungkhar zei a rel lomi chungkhar hmanh ah mirum deuh nih khi misifak deuh an chung le an unau an ni saw cang hna. Lihchim lo te mu. A hlei in nan theih dih ko lai. Nan dihlak nan si la lo. Atu ah kan ram kong a kan bawm la beng e ti ti kan au. Mah chungkhar le u le no hmanh ṭhaṭhi ah a chawn duh lomi le a zakatela pehtlaihnak tuah duh lomi cheukhat nih khi online chung khi ti khi ca kan ṭial kan aupi hna cu. Sia talu ba talu lu. Cucaah Chin mipi. Falam peng sac ralhrang tai hi a biapi tuk caah a rannak in mino thazaang si ah hriamnam thazaang si ah biatak tein kan ṭuan a hau. Nan zum lo sile The Chinland Formation nih ralring kan pekmi hna seh, warning kan pekmi hna seh. Zeidah warning cu si tiah cun Falam peng kan tai lo i sac ralhrang Falam khuachung an lu sual tikah kan tai lo sual ah ka ti mu. Va lut sual hna sehla atu The Chinland Information ka chimnak lam vialte hi a him la lo ra zoh. A him la lo Falam chung an lu ahcun a him la lo media le media kan do ṭhan cang lai cu hlam bantuk in. Hruaitu le hruaitu online chung in ar ar arpa le arpa kan cukter hna bantuk in an cuk hoi la. Hruaitu le hruaitu an cuk an cuk ṭhan la. An chiatnak na chim la na vei la. Ar cukter ar cu ar khi kanmah in kan tlaih le kan cukter hna cu ar amah le amah hmanh a cuk fawn lo cu minung nih kan cukter hna cu kannih cu cuktertu kan hau lo Laimi cu kannih Khrihfa a piangthar tukmi pawl cu cukter kan hau lo kanmah le kanmah ar bantuk kan ar nakin khi kan zual deuh ar cu an fuam na lo bu kan tlaih hna le a thei bal lomi kan cukter hna Kannih Chinmi cu cukter kan hau lo. Kanmah le kanmah kan i cuk. Online chung kan i cuk. Hriam in kan i cuk. Ti. Thlacamnak in kan i cuk. A cuk in kan i cuk ar bantuk in ti. Cun online chung hruaitu an i cuk, media an i cuk, supporter an i cuk, ar bantuk an i cuk hna. Ti. Hebrew biachim hna kha tak ko. Myo hlan thi nik ding hna thla ka cam ti ko cu li ka chim duh li zei ka ti la ka chim duh na cu nan thei te ko la ta chun nak ah. Kanmah le kanmah do kan cuk peng cu. Falam peng hin ke cu ka thin a phang taktak. Falam peng kan tai lo sual ahcun Chin mipi supporter le supporter ar bantuk in kanmah le kanmah kan i cuk hoi lai i media le media kanmah le ar bantuk in kanmah le kanmah kan i cuk hoi lai i ahohmanh nih for hau lo in kan ing cio in kan ra zai lai i kan ing cio in kan ra au khuang lai i Nangmah pa Zahau he, nangmah pa Thantlang he, nangmah pa Falam he, nangmah pa Hakha he ti kha van chuak hoi lai. Mizo hna dothlen an ra tuah lio ah kala an ra do lio ah khan annih cu nu nu upa tiang nih daw hretlung he fei he na ken hna le dothlen an ra kalpi cu. Dothlen a tuahmi ah cu Chinmi hi a nuam cem kan si la dah ka ti. Li ka chim bak lo ah. Mizoram ti pawl dothlen an ra tuah lio ah khan cun atu ral nan zamnak Mizoram i dothlen an ra tuah lio ah cun ramdang le sponsor atu bantuk tangka an hmu lo cun cu fei le nam he bak don an ra do cu Lai methel he ti fei le nam he bak do dothlen an ra tuah cu kan ni atu ah cu tung la Z3 he AK he MA he drone he Rocket he bak dothlenak kan tuah kho cu. Jet fighter web thol ti pawl lawng kan nei lo mi cang ko cu. A dang poh kan ngei pa dih ko cu. Tlangcung hriamtlai nih hin. Hin tluk hriamnam ṭha kan ngei ko buin daw a hmangtu hriamnam hin kan a hmangtu hriamnam hin kan ṭha lo cu. Hman dingmi hriamnam cu kan ngei ko. Nain hriamnam kan ngeimi kan hman lonak ding tu ah a hmangmi kan tam tuk cu. Tlangcung hriamtlai hin. Hriamnam kan ngeimi kan hman lonak ding ah hmangmi kan tam tuk. Ṭha te kan ruah hau. Atu ah kei cu CNO CNDF kan ti ti hna lo, CBA kan ti lo, CC kan ti ti hna lo. Zeitindah kan lawh kho lai kan tai lai tim lawng ka tuk cang. Falam peng SSC ralhrang ka ṭih tuk hna. Ka ṭih tuk hna. Timi kha tuzan ah chim le phuan kan van duhmi a si. A si khawh ahcun Falam peng kan tei khawhnak ding ah mino tha zong mino mino tha zong ṭhawnter hna usih law chaw le va zong ṭhawnter hna usih law kan ralkap tha zong hi biatak tein kan cakter cakter hna usih timi kha tuzan ah The Chinland Information le chim le phuan ka duhmi a si. Zeisi poah tuzan ka chimmi chung khan keimah le kam ca dik lo mi ka hmu lem lo i Mipi zong nih a dik lo tin cun nan ruat lai cu ka zum lo. Le Falam peng kan ral hin kan tei hrimhrim hau. Falam peng kan ral kan tei lo ahcun dothlennak phu hriamtlai phu zong a lungzor mi tampi an um lai. Cu ve bantukin mipi lei zong a lungzor mi tampi nan um lai. Cu ve bantukin Miphun dang tlangcung hriamtlai dang nih a kan nihsawh ngai lai. Chin miphun an ral hmanh tai kho ti lo ti phun kha kan nihsawh kan vei lai caah khan zei si poah ah lungrual tein kan ral kan tei khawhnak ding caah kalṭi hna usih timi kha chim ka van duh. Van Ṭhat Thang Cerput Thantlang peng Khuahrin tlang ah CNA nih zeiruang ah dah nunau te a puaimi zeiruang ah dah an tlaih minung lungput zong an ngei rua lo. An tlaihmi si lo. Tlaih timi le auh timi ai dang. Ka dawt Laimi hi ruah mi biachim kan hmang tuk cu. Na chimmi hna cu video te pawl kha ka hmuh dih cang. Ani le caan in ka hmuh dih cang ka pawl kha maw. Tlaih a si lo. Au si. Tlaih timi a ruat hlau. Au si. Zei ruang dah an auh hna? An auhnak hna a ruang cu an fale kha an zamter dih hna caah na fanu na fapa khoika dah an um timi an hal tiah ka thei lo a tim tete zong khan um hna caah mah kha ṭha tein ka le hruaitu he i ton i biaruahnak ngei an i tim hna caah a si. Tlaih a si lo. Bia hin dawh a sin si lo nan chim hna cu. Tlaih timi le auh timi aa dang. Au timi cu tlai timi cu sualnak a ngei lomi palhnak a ngei sualnak a ngeimi palhnak a ngeimi maw or thil pakhat khat ruangah an tlaih hna i thong an thlakmi hna khi tlaih ti cu si. Au timi cu a biapi mi thil ruangah tahchunhnak ah mi pakhat na va kal i ka ralkap ka si tahchunhnak ah ka pu nih a herh ka pu nih an herh le bia ruah an duh Cu mah kong thil pakhat khat nan i phisin a haumi um le van ra ta ti i an va dawnmi hna le an aumi hna kha si. Tlaih a si lo. Tlaih hna selaw thongthla hna selaw The Chin Information zong nih CC ka ti ko hna lai. Ya naupuai mi patar nutar hna cu nan tlaih hna thong nan thlak hna ka ti ko lai. An tlai hna lo ca dai te kum ka ka chip mi si. Mah video kha ka hmu di ko. Mah video pawl kha cheukhat nih Laitlang i cheukhat nih eh salen nan ti, cheukhat nih a dangdang nan ti, an khua zong ka thei dih ko. A dik lo nan chimmi pawl kha. Cheukhat nih zei ka ti la media sin an kuat i media pawl nih khi online chuan rak aupi mi lan khuampi mi si. Tlaih a si lo maw khakha au a si. An aunak hna ruang cu an chung le he tawnter kha an duh hna caah an aumi hna si timi kha tuzan ah ka van chim duhmi si. Tlaih timi le auh timi kha thlendan zia thleidan zia zong khi zei ka ti la thiam hna the difference between kha hngalthiam hna seh timi kha chim ka van duhmi a si. CC ka ṭan tuk hna caah si lo, CC ralkap ka ṭan tuk hna caah si lo. Zeiruang dah cu ṭin tein an chim cang hna kha na fanu na fapa ram nih a herh cang hna, ram nih a herh cang hna, miphun nih a herh cang hna, kan ṭuan ṭi hau, kan kal ṭi hau ti an chim cang hna. An kal hna lio ah min cazin ah ummi an fale pawl an ra tlau dih cang. An nu le an pa nih an zamter dih cang hna maw si an tlau dih cang tikah kha kan ra ṭhan ti lai i mah kan ra ṭhan tikah na fanu na fapa he a si khua cun ramcar rian ṭuan ve a hau ti lai i ra um cang seh law timi kha a voi khan an kal ah khan an nu le pa pawl an chim cang hna. E an chim hna i a voi hin an kal ṭhan lo an kal tikah an um tik lo tikah mino au ding le tlai ding kan ti ko la cu olnak in cu a va kalmi pawl nih khan an nu le pa sinah rian bia an chim tami kha a tlamtlin lo tikah anmah nih tuah khomi an ngei ti lo. Tlaih an nih rian cu mino va kual le va tlaih lawng kha si. Le CDF headquarter kan ti la maw zung ah maw CNA zung ah maw CDF zung ah maw Chinland Council zung ah maw khoi kan kalpi hna ti kha um ko seh. Khat ah khan bia i ruah ding le i ton ding ah khan an nu le pa pawl le an fale a tlaumi pawl le mah hruaitu pawl i ton ding le bia ruah ding ah khan an aumi hna si. Anmah cycle in va kal veve kha an tesi lam a pam. An tangka lam pam an ti i anmah motor CC motor kan ti la maw aw motor khua motor pakhat khat an hlan i an au i an kalpi hna an kalpi mi hna si. A zei paoh hi a chiatnak lei CNA hi maw chiat hlah CDF maw chiat hlah ca atu ah ka chim hi Falam peng ah nunam pek cu ma khi Falam peng ka phong hna selaw Thantlang peng atu ah a au khua mi khua pawl kha nan him hlei la lo cu. Cungpi nangmah atu nangmah nih na hmuh ning tein kan ram hin kan tei la maw? Kan tei lai. Ka hmuh ning cu kan tei lai tin ka ruah. Nain kan tei khawhnak ding ahcun mino thazaang ca her bak rih. Mino thazaang kan tei lai tin ka ruah. le mino thazaang a van ṭhawn i atu hi ralkap kan her lio ah ti ko selaw ralkap thazaang a van um i mipi le ralkap biatak tein rian kan ṭuanṭi ahcun kan tai zau lai. A tuan le tlai tu si. A tuan le tlai tu si. A fiang lai tiang ka ruah cungpi. Tuakung la atu Falam peng SAC ralhrang khi tahchun ah rak kan phau kho hna la selaw ti va tei hna usih law aw tampi an ap ve cang cu atu ah cun a nunnak liam le thi men tam tuk ve cu Kalaymyo i SAC ralhrang tu Chinram i Chinram SAC ralhrang pawl an center le an headquarter pi cu Kalaymyo si cu. Mah Kalaymyo i SAC ralhrang a ṭhawngmi thazaang cakmi pawl tam tuk an rak kai cang. Le Kalaymyo ah khin ral a tuk Kalay le Tamu ah khin SAC ralhrang a ummi vialte khi ral a tuk kho lomi ral a tuk khomi ngaingai khi thongkhat an tling ti lo. Thongkhat an tling ti lo cun thazaang cak ti lo tinak si cu. Le Falam peng kan tei ahhin cun Falam peng tei ah cun ka zumnak ah Tidim he an phom ve te lai i Falam peng SAC ralhrang an tei ahcun Tidim lak cu a ol te lai. Tidim an lak ahcun tuak le Hakha le Thantlang. Hakha le Thantlang ka cu final si cang i final raltuk cu mipi zong na her le namtong nan i nan putla nan na thaw ve ko la ta. Her sila lai metal kan dei lo zong ah zai Fei ti pawl kan ser la le a herh ning pawl rian kan ṭuan cio ko hna la cu final cu final si. Kan thi le thi nu le nun ti bak i mu. Ka si. Le kan Chinram hi cu Zoung le SAC ralhrang umnak hmunhma tam ti ṭung lo. Atu Falam peng biapi bak mi si. Cu hlan i Thantlang te pawl an kami le a dang bantukin Hakha te pawl ka ke tluk i a har tuk ti lai ti ka zum lo. Cun final a si ahcun final ka ah khin cun tahchunhnak ah CC lo nih ka a kan thazaang a van dar dih lo ti ahcun a herh si le K3 si zong ko ta. Atu ah kha thawngpang thar an thei ko cu K3 si ti NUG Granny na tel te ko KIO, KIA, CNF, CNF ti cun NUG ralkap ti cun CCR, CRPH ti anmah tlangcung hriamtlai a ṭhawng cem an si a tam cem zong si cu anmah kha hong mah nih tlangcung hriamtlai nih an nei ngam an nei ngam lo mi le an tong ngam mi an si ṭung lo. Final Hakha le Thantlang kah tikah cun kanmah lawng nih kan chai lai lo kan ti si lai her ahcun K3C zei ruang dah an dir a hernak ah i bawm ding le ṭangṭi ding pen dir cu Kachin zong tu ah CNA nih ral tuk pi ko. A her ahcun Kachin ralkap zong kha lawlaw sai kan nih final lawng tang cang le nan nih le ngol rih u kanmah le tu rak kan bawm an ti hna la an bawm ko hna la cu. Cun le atu ah PDF PDF NUG tang ummi PDF an ṭhawng thluahmah. Ralkap thazaang tam thluahmah, an cak thluahmah. Mah PDF pawl zong hi a za cang an ti i kha NUG i an lu nih lawlaw seh kahdohnak hmunhma va dai rung law Hakha Thantlang Kahau final si cang. Kalay ah rak kai dingmi ralhrang vialte kham dih cang u. Cun Hakha lei ah cu vial kai u a ti hna la cu mu. PDF chungah Hakha ah cu vial kai u. Cu vial ka kho maw, cu vial ka kho maw ti hna la. Kachin lei har sila K3C, Karen, KNDF, KNU ti puan tor ko sta. An ra choi di ko la. Khakha K3C le NUG a pehtlaihnak le hmailei ah na timmi hmunpi cu si. Star le min an i bun i na pehtlaih mi si lo. CC tel loin PDF lawng nih amah Kawlrawn ah ral tuk kho ve hlei lo. Biate chim ah cu mu. PDF le PDF pawl khi NUG PDF pawl zong khi a hlan cu a tak ko ahcun CNA control tang ah CNA comment tang ah um ko cu. CNA nih comment ar pek hna si cu. Na ra cawlcang ning kha dik lo te um le lolo si cu amah lawng kai hnga tan hna lo si. Zei paoh hin tuanbia um dih. The Chinland Information hi kan Chinram lo silo ka le Kawlrawn PDF pawl an cawlcang ning an dirhmun zong khi ka hlat peng. Cun Chinland Council hi mu phu 20 phu 19 phu 20 kan si ti an lang. Chinland Council chungah min langhter duh lomi hriamtlai phu an tor rih. Pette chim ning lo mu. Official te mipi nih an min Chinland Council tiah min a telmi pawl mu nan nan hmumi lawng khi si loin phu hnih phu thum phu thumnak ah tam deuh kan ti ko la cu a min lang duh lomi min langhter duh lomi hriamtlai an tor rih. Chinland Council an min an tlawm lo. A phoisi can tam taktak. Le ka chim lo NUG tang NUG tang i hriamtlai PDF pawl zong khi bia zong ka rual ṭi cang hna. Zang a riak zong kan riak ṭi cang hna li ka chim lo. A hliam mi an sia, a hliam lo mi an sia. An hruaitu tampi cheu kho zong ka thei ko hna. The Chinland Front ka au solo ka khuang sa solo. Le kan ni caah kan dohthlennak he hmailei ah future kan ngei ko ka ti duhnak kha si. Ruahchannak a um ko ka ti duhnak kha si. Teinak lam kan ngei ko ka ti duhnak kha si. Le mah teinak kan ngeih khawhnak ding cu kan ralkap le kan ralkap an lung ai rual hau i mipi le ralkap hi ti le nga bantuk i i ṭhen awk kan ṭha lo timi kha tuzaan ah va chim chin langter chih ka duhmi si. James Mang Thang tanghra kai liomi pawl an tlaihmi hna tah siang peh kai ṭhan khawh a si lai maw? Tanghra kai liomi an tlaihmi cu ka va thei lo ve aw. Cucu khoika hrawng dah caan zangfah tein. Ka thei bak lo aw, ka thei lo cu thei lo bak. Tanghra kai liomi an tlaih hna timi cu ka thei lo. Nain Mizoram ah kum 13 kum 14 minung Chinram an ra tlung i an tlaih hna. PDF Zoland nih an tlaih hna timi belte cu ka theih. CC chungtel nih tanghra kai liomi an tlaih hna timi belte cu thei cu ka thei lo. Zangfahte ka ṭan hna si lo i ka thei lo caah si. Atu i online chung i thusan tuk i media dang nih an chimmi pawl kha cu lihchim lo te maw? Tlaihkhia kong siseh, motor i an kalpi hna kong pawl siseh, an chim hlan le an phul hlan in khi ka sinah phan dih cang, ka theih dih cang. Nai kha mipi lam lam na lung vai vuan a buai. Keimah nih phisin peng le explanation ka tuah piak hau caah khi ka form ka form thlu ve lo cu. Zanchiar thong chim deuh peng te kha bipi deuh mi chim deuh ca kha kha paw ka hrial ka langter lo mi si. Le kha media nih khin zeiti dah a media ma ma hmanthlak video pa van tar zeidah a chim lai timi ka theih cia dih. CC chiatnak bak si la lo. Kha pawl chim hmangmi kho tak kho cun chungkhar a dir a cawm kho ha lo an chungkhar man ṭha tein a chim hrin kho lomi pawl khi lulak khi don si ko cu. A deu Khrihfa kan ti hna la ma? Amah au kha au so ve ko hna seh. Chinram nan dawt tak ko ahcun The Chinland Information nih ralṭha te ka chimmi bia lau kha vial ka chim kho. Ka thiam lei ka fim lei ka ti lo. Nain Chinram le Chin ralkap nan dawt Chin mipi nan dawt ko hna cun The Chinland Information ka chimmi bia lau kha vial si. Kan dio hna la lo. Atu le kan dirhmun ah CC lei zong over tuk in thil an tuah ahcun keimah zong ka chim ko la. Na zong ah Chinland Council nih cathanh a chuahmi hlei thil nan kalpi a dik lo ka ti ve ko. Ṭan thlarang ka ṭan hna lo, kan ralkap ka dawt tuk hna. Ka dirkam bak hna nain an pal ah ka ti ve ko hna ka chim ka chim duh nan thei thiam ko lai. Hmailei zong ah si thil a sim ca sining ka chim ko lai. Atu ah Chinram Chinram chungah an hnok diunak le an buainak hmunhma pawl cu ka kal khawh lonak hmunhma um la lo. Tangka hna um ko ah cun ka kal kho lonak ding hmun um lo. Buainak pakhat kha umnak ka va kal kho lonak le va zo ka zo kho lonak hmunhma um la lo. Ka umnak hmunhma a nai dih timi kha chim ka van duh. Alright. Le na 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 bia le cungpi na bia halmi kha tling ko lai tiin ka ruah. Kan tai ko lai. A tuan le tlai tu si. E kan tai khawnak dia mipi tu kha kan lung a rual i ralkap he rian ṭuan ṭi hau timi kha tuan na chim ka van duh. A donghnak ah Falam peng Ṭihnung an si lai maw? Pa uk, duh lo buin tlaihmi hin ṭihnung an si lai maw? Na bia han kaa fiang lo. Duh lo buin tlaihmi hin ṭihnung an si lai maw na ti duhnak he? An tlaihmi minung khi maw ṭih an nung hna maw na ti asilole zei bantuk dah zangfah pa uk ka pa kan ti lai maw ku kan ti lai la na hmathlak ka fa tuk i ka hmu kho lo ya. Fiang deuh na van ṭial kho maw please? Van fiang deuh sehla cun kan lei khua kan ti le lai. A dang van chim chong hna sehla le tlangcung hriamtlai numnak hmunhma pawl atu SSC ralhrang hi nifatin thawngpang nan theimi khi Jet fighter nih cu hmun ah bom a thlak mipi an thi inn a rawk timi le SSC ralhrang sakhan mipi ralkap nih an lak timi SSC ralhrang cu vialte an tlaih hna SSC ralhrang cu vialte an ap hei timi thawngpang le SSC ralhrang Cu vialte an zaam hei ti pawl. SAC ralhrang nih mino a tlaih hna hei ti pawl. Mah pawl thawngpang ka tuah tu lio nan theih mi si ko la cu mipi ralkap an sung e. Mipi ralkap sakhan SAC ralhrang nih a lak ṭhan e ti pawl thawngpang nan theih mi um theng la lo. Mipi ralkap ṭhawnnak le an pan ko. Nan tha zong tuan her ve timi kha tizan ah chim le phuan ka van duh chim mi si. Van Ṭhat Thang Cerput Laimi ka lungput ah va zoh ko. Kha video pawl kha cu The Chinland Forum cu ka hmuh dah tuna ka sim piakmi kha si ko, ka chimmi kha si. Laimi ka thinlung pei sa post mi kha ka zoh dih ko. Vomkua cang mi si ma khua ma vomkua vomkua mipi an minung an si ka thei dih ko. Amah sinah video phak hlan ah The Chinland Information nih ka hmuh dih ka thei dih cang ka pawl kha cu. An tlaihmi hna si lo, aumi an si. Ka ka tlaih a si lo. Lai holh kan tlin lo caah maw si tlaih timi le au timi ai dang. An tlaihmi si lo i an aumi hna si. Biaruah ding i an va au an va aumi hna le an dawtmi hna cu thong cu an thla hna lo. Thong an thlak hna timi thawngpang nan theih ahcun media vialte nih aupi ding lo Chin mipi dihlak nih aupi ding The Chinland Information na ka aupi la. Thong an thla hna lo an nu le pa kha. Sualnak a ngei lomi caah Victoria headquarter ah siseh, cun CDF headquarter ah siseh thonginn a um lo. Nawl a ngai lomi le nawl a buarmi le chim ngai lomi ca lawngah thonginn an ser. Tlaih timi le au timi kha theithiam o. Van Ṭha Car pu na chimmi kha Lai Laimi Laimi ka thinlung pei sin a chimmi kha zei ka ti la tlaih timi kha tlaih si lo i au tu a si. Tlai ding ah an aumi hna a si lo. An nu le pa zeidah na tuah nak le ral an tuk kho ṭung lo. Ṭhana chau va chia sasaw hna sila rawl rawl lam pe a pam ko cu. An taksa lam pe pam ko cu. An aumi hna si timi ka Chin mipi nih tuzan ah ra thei ti kha chim kan van duh ṭhan hna. Zangfah tein kan unau, ka unau, ka u le ka hawi le ka nau le zong nan um lai. Uh, ka hawi le media pawl nan dihlak nan si lo cheukhat. Zangfah tein maw video pakhat nan hmumi le thawngpang pakhat nan theihmi khi a sir le a hnu, a hmai le a hnu, or le ke, a cung le tang, Thil sining hlat ta hmasa u. Thil sining nan fian hnu ah zangfahte mipi sinah media pakhat simi nih phuang u. Phuang u. Thil sining hi or le ke zoh hmasa u. Cung le tang zoh hmasa u. Hmai le hnu zoh hmasa u. Zeitindah thil a can? Zeiruang dah an, an, annih hi motor chungah an luhter hna? Annih zeiruang dah thong thlak? Annih zeiruang dah thlak ve lo? Annih zeiruang dah an hrem? Annih zeiruang dah an hrem lo? Cu thong an thlakmi cicio ah hi, hi an tlaih tharmi mino an thlakmi si, a zammi ralkap an tlaih ṭhanmi dah an thlakmi si, cincik an khimi, thing an cemi pawl hi timi tiang ṭha tein hlat ta u. Nan ruah dap rumro online chung nan aupi le nan phuanpi le Chin mipi lungvai vun nan chia dih hna cu. Kan ka thei ca kan halmi si phundang ruat lo in siangkai i siangkai pe than khawh si le si lo kan hal duhnak a si. Siang pe than khawh pe than khawh lo te hin kan let law ka duh ka. Tahchunhnak ah an tlaih hna an tlaih an tlaih hna i hmailei ah zeikatila kan ram ṭhat ahcun ziah ramcar rianṭuanmi cu a hlei midang nak pe siang kaiter hna lai ah a hlei in an zohkhenh hna la cu ramca nun aa pemi ramca ah rian a ṭuan i dam buin dothlennak dimi minung cu hmailei ah na mipi tel chin khuanu khap khuapa tel chin cozah pi nih laksawng a pek dingmi hna le Teinak Sui an khut te hna ding pi an si cu. Bia na chimmi vialte lakah tuzaan hi ṭha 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 ka ngah cemmi tha ka ngah cemmi cu CBLan hawi le nih Falam an ṭhuat lio ah Falam mino CNDF ah lut loin Hakha ram ram ngai ah ral an zaam i cu hna lakah pa Mi pakhat kha CNA nih ralkap lut ding ah hramhram mi an sawm hna i an hruai hna timi kha bia hman a si, si, si ko maw Sia Bawi? Uh, Wani Samang te kha zawn te na bia halmi kha ka thei lo. A ruang cu atu lio ah cun zei ruang dah a si ti ahcun mino he an tlaimi tete zong cu an tam ve cu mu. An tlaimi tete zong cun an tlaimi tete zong an tam pa cu ra a zammi le va zam lomi cu khan tam tikah Falam zong an i tel ko lai. Cun Hakha Thantlang zong an tam an tel ko. Palek Mindat Kanpetlet Lautu ti pawl kha an tel dih. Lan a tel ti kha zei ruang sat dah dah si timi kha kha tiang ka cu ralkap tlai kong he timi kha cu ka thei tuk lo. Nai atu le ka theimi le ka chui bikmi cu mah khua chung ah mino zei ah dah an tlaih hna timi nizan zong pakhat pa an tlaih le zeitindah an ti ah khua pakhat ah pakhat pa an tlaih i a nu a nu le pa sinah bia cah mi hna cu ka ṭuan dingmi rian na si keimah te rian ka hngal lo caah ka kal hei ti phun khi a chim le chim duhmi cu pasal rian si la tu na kal mi kong he pehtlai in CNA nih an tlaih hna tlaih hna lo timi cu ka thei lo. A tlaih zong an tlaih khomi hna si, a tlaih an tlaih lo khomi si kaa fiang lo kha nan van chim te kha mu. A dihlak in cu kei zong cu ka thei thlu ve hna lo. An tlaihmi cu an tam ve tikah khan zei khua zei peng zei vei ti khua theih awk ṭha thlu ve lo e. Duh lo in chungkhat ca bia. Pa uk duh lo in chungkhat ca bia chim i ka halmi kha cunglei kha zeitin dah van ti ka. Duh lo buin tlaihmi ti tikah cun ralkap ah cun lu ding can ti hna i an duh hna lo ahcun an duh lo buin pei va rawt a hau cu. A zawmi khi an nu le nih na dam la, ka rawn na ei a hau bu tawk ṭha ti na na ti. Na ei lo ahcun na dam la, na dam kho lo an ti i a duh lo bu an eiter i a ei ei i thazaang ah i a dam bantuk in khin. Doctor te rian fialmi a duh lo sala amah le amah kha chungkhat maw nurse ti nih maw a ka an ter i a damnak ding rawl pek kha hau i cu ve bantukin ramca rianṭuan hau cang ti mino a hlam hna lio i amah te ai thaw duh lomi kha cu mizaw pa rua ei duh lo i eiter hau bantukin khan va au i an khua va au i va tlaih i ramca rianṭuan ter ca a hau ve i kan ram zal a teinak ding caah le federal kan hmuh khawhnak ding ahcun. Alright. Thazan tu kan ruah ṭhan te hna la van sau cang ka ba pa cang chim ding tete a tam pa thlum ah i thazan ah bia hal ding tete nan ngeimi kha rak i ṭial tiang law comment te comment ah rak ṭial tiang law le kho kan i zuam te hna lai. Ka lawm atu tiang the Chinland Information a ka support tu a ka dirkam tu nan dihlak cawng lo ka lawm. A tang rimi zong nan backup ka hau na ka dir na ka dirkam ka hau timi zong ka chim che kun duhmi a si. Share zong ra tuah cio ding kan sawm hna. Up here tuzan ka chimmi chung i nan lungtlin lomi um sual ahcun ngaithiam zong kan hal hna. God bless you all. Up here have fun guys.